Ok, þá heldum við áfram og sem við að gera núna er að fara í hluta D. Þetta er ósamfelld fall. Ok, ósamfelld fall. Það er einfalt dæmi. Þetta er dæmi ósamfelld fall. Það er svona ein auðveld leið til þess að mynda. Það er bara þannig að ef þú ert að teikna ferilinn og ef þú þarft að stoppa pennan, lyfta honum upp og færa hann til, að þá er fallið ósamfellt þar á þeim stað. Og ósamfellt fall er ofta ritið með svona gaffalforskrift sem til dæmis þetta hérna. Þetta er gaffalforskrift og hérna koma þá svona 3 línubútar. En í þessum kafla þá eru hérna 2 dæmi sem eru svolítið löng og ég ætla að fara aðeins í þau með ykkur og hjálpa ykkur að koma að minnsta kosti að stað í þeim. Og hérna er fyrra, það er teikni línurit sem ritið og ritið gaffalforskriftin passa við eftirfarandi lýsingu á bankainnstæðu fyrirtækis yfir 1 ár. Og þannig að þið gerið eitthvað mjög gott línurit. Ég ætti að gera þetta aðeins, skipuleggja þetta aðeins betur af því að ég þarf að ná hérna upp í 12. En alltaf, ég ætla bara að gera hluta af þessu. Ok, hérna eru mánuðir. Þannig að hérna er 1. janúar. Ok, og þegar ég kem upp í 12 hérna, þá er það 31. desember. Og það stendur en innistæða fyrirtækisins fyrsta ársfjórðunginn voru 3 milljónir. Ok, fyrsta ársfjórðungurinn, ok, það eru 3 mánuðir. Þannig að við förum hérna, gerum svona línu. Ok, síðan kemur hérna 1. apríl var 1 milljón millifærð af bankareikning fyrirtækisins til að greiða fyrir ýmsum. Þannig að 1. apríl, hann er ekki hluthafi hérna. Hérna kemur þá opinn hringur. Hérna kemur fylltur hringur. Þannig að 1. apríl var 1 milljón millifærð af bankareikning. Þannig að 1. apríl er þá hérna, hann er fylltur. Kemur einhvern veginn hérna aðeins út. Næst sem gerist það er að frá 1. ágúst til lok árs fekk fyrirtæki greitt inn á bankareikninginn sinn á hverjum degi, þannig að innistæða fyrirtækisins í lok árs voru 7 milljónir. Maður sjá, hann eða 1. ágúst, janúar, febrúar, mars, apríl, maí, júní, júlí, ágúst hérna. Og þá fer þetta einhvern veginn svona þessi ferill. Heldur hérna áfram, endar hérna í 7 milljónum. Þannig hérna er innstæða 3 milljónir, það er 1 milljón millifærð af bankareikningsins og hérna er síðan
og við erum að búa til gaffalforskrift. Og þannig að við segjum að hún fyrst 3 hérna þegar x frá 0 upp í 3. Þetta þýðir við áttum 3 milljónir fyrir fyrstu 3 mánuðina. Og segi hérna að þetta minna en 3 að því hérna hólur hringur. Síðan var þetta 2 milljónir þegar x frá og með 3 og til að kemur upp í 7. Síðan kemur þessi lína hérna og hún aðeins flóknari og það sem langbest að gera og þið getið gert í hérna hjá ykkur að þeir eru með þetta punktaritt eða þess að þeir eru með rúðustrekkjablað þá getið þið framlengt þessa línu hérna gert svona punktalínu og séð hvar hún sker hérna ussulásinn og þá getið þið gert í jöfnuna fyrir það. Það örugglega þegar ég myndi halda að það væri held að þessi -5 plus og síðan hérna hallatalan ef 1 til liðar hvað fyrir mikið upp. Ég held að ég fari 1 til liðar 1 upp hérna og þá verður þetta svona. Passa ykkur, þetta ekki víst að þetta sé alveg rétt. Ég ekki viss að þetta hérna sé rétt. Þetta bara því ég ekki með rúðustrekkablað þá get ég ekki séð þetta betur. Og þetta þegar x nær frá með 7 upp í 12. Já, þarna fáið þetta bara á silfurfati eiginlega. Nema þetta síðasta atriði, þið þurfa að double checka því. En síðan seinna verkefnið, dæmi 2. Þá það að reika veitingastað og þú ert að passa þessi stað skilja hagnaði og þú hefur val sem sagt 1, 2 eða 3 kokka. Þannig að þú ert með 1 til 3 kokkar og laun per kokk 500.000 og einn kokkur getur afgreitt 100 rétti á dag og réttur selst á 2.000 krónur og miðum að sé 30 dagar í mánuði og starfsmenn vinni alla daga. Ok. Síðan kemur þá aðliður hérna og spurt hver hagnaður eftir 1 mánuð ef engir réttir seljast með 1 kokk í vinnu? Svarið þessu neikvæð tala. Hún verður neikvæð því að við erum að tapa pening. Þegar mínus hagnaður eða tap. Ok, við erum með 1 kokk í vinnu og seljum enga rétti. Það þýðir bara það að þetta verður mínus 500.000. Ég þarf að borga honum svona mikið laun. Ég fæ engan pening inn. Þannig að þetta verður bara svona. B-liður. Hver hagnaður eftir 1 mánuð ef 100 réttir seljast á hverjum degi með 1 kokk í vinnu? 100 réttir seljast á dag, þannig að það 100 réttir í 30 daga og hver réttur selst á 2.000 kall. Síðan þarf ég að borga laun
og þá kemur þetta svona út. Og ég held að þetta sé 100.000, ekki? Þetta ekki. Sýnist það, því double checkja á því. Þetta er 600.000. Nei. Þetta eru 6 milljónir, ekki? Sýnist það, já. En ok. Þið athugið þetta. Ég er ekki öflugur í hugarreikninga þetta. Táknum hagnað fyrir mánuð, sem spurninguna. Táknum hagnað fyrir mánuð sem fallið h af x og fjöldi réttar sem seljast sem x. Hvernig er h af x miðað við að 0 til 100 réttir seljast á hverjum degi með 1 starfsmann? Ok, þannig að við erum með eitthvað fall. Það kallast h af x. Þetta er hagnaður. Þannig að við erum að selja x marga rétti á hverju mánuði. Hérna áðan voru 100 réttir að seljast. Þannig að við segjum bara að við ætlum að selja x marga rétti á hverjum degi. Seljum 30 í 30 daga. Seljum hvert rétt á 2.000 kall. Og síðan draugum við frá 500.000 fyrir launin. $60.000x. Ok, þarna er það komið. Alltaf flott að gera svona 2 strik undir sveirum hans. Þannig að þetta segir hver hagnaðurinn er miðað við að selja x marga rétti. Ok, D-liður. Hvað þarf að selja marga rétti á dag svo tapir ekki pening? Ok, þannig að við erum með þetta hérna fall h af x sem er hagnaður. Og ég segi ég tapi ekki pening. Tapi pening. Það þýðir að hagnaðurinn er 0. Ég get bara tekið þetta hérna fallin ofan, sett það bara sem 0. Og reikna út úr þessu. Þetta verða eitthvað örfáir réttir, þetta er ekki margir réttir. Síðan held ég að þið séu góð til að ráðast á restina. Í E-lið hérna þá seljast 130 réttir. Þannig að þú ræður annar starfsmann, þú ert með 2 starfsmenn, þá ert að borga 1.000.000 í laun. Þú þurfir að reikna þá hagnaðinn eftir 1 mánuð þar. Hérna er aftur að finna fallið h af x, nema nú eru bara með 2 starfsmenn og hérna er með það fyrir 3 starfsmenn. Og þá getur við teiknað upp fallið h af x og eru þá komið með gaffalforskriftina fyrir fallið. Ég er komið með fallið hérna fyrir 1 starfsmann og þau sem að gera fyrir 2 og 3 starfsmenn.